Ani channel o jotono lamsogo. Miyani salo norokno ang jeta rimani. Miyani group o norok nugwi mankha. Kahamno success wngmani friends rok. Miya norokno ani channel ni bwkhaktwi miyani salo 3 tarik 6 mas 2024, 3rd May, sorry, June 2025. Miyani salo value bo rikha nokno 70, 76 ni value norokno ang jeta video ni bisingtwi, live ni bisingtwi phunukmani. Mo wngkha single. Single o no ang kaisa ani jeta target no ang share khaikha miyani salo 76 ni value friends rok. Nugwi mankha aro ni bisingo nokno guti koyekta sai rikha all value, mane 12, 17, 71. Mo khai mane game play khaina nangya hinwi ang saka. Norok video ni bisingtwi norok nugwi mankha na puila live puila o. Hwnkhe erpore kheno kwnwi kwcharo kheno norok just sound simi khwnai tongo. 76 ni value hinwi single provide khaikha norok just sound tongni friends rok. Atta guti o norokno ang mo 12, 17, 71 mo totally cancel. Mane mo 12 pela khaijak, 71 bo pela khaijak, 17 bo phaiya hinwi saka ta. Hwnkhe atta guti kwrwi de bo 76 ni value o. 76 ni value o ang jeta provide khaimani nokno 26, 62, 67 set khai rw. 26, 62, 67, 76, 21. Only mo pasta guti no game play khaimano hwn saka. Tai 12, 71, 17 mo khai game play repeat phaiya hinwi sai rikha, cross ri rikha friends rok. Hwnkhe mono khai tai tinta thangkha hwnkhe guti tongo 76 ni value o 26, 62, 67 mono khai ang nokno provide khaikha ta friends rok. Joto game play khaina nanglak 76 ni value o, mo 12, 17, 71 cancel o tongnai, bad tongnai saka, tai bara baki guti 26, 62, 67, 76, 21. Hwnkhe mo single provide khaio ang mo 76 ni value friends rok. Hwnkhe naidi. House bo rijak 2, 6, 7, 1. Mo house game play khaidi saka nokno. House. Miya 3rd, 3 tarik, 6 mas, 2025 ni salo miya friends rok. Hwnkhe 7 by 1 no hwnkhe hit o play khaina bagwi saka, hit o, hit play khaidi saka, 2 house by 6 house hwnkhe normal hinwi saka. Normal phano le tobo, normal phano play khai rikha hwnkhe to le success nugwi mano. Kisa le norok, mane norokni success nugwi mano. Tei 76 ni value bo tongo, hwnkhe double touch wngwi nugwi mankha friends rok norok ani miya live ni bisingtwi ta, mane touch wngwi thangkha ta house by value. Miya group bo kaham no result play khaikha.